Boro thangnaisa? Nirok kwrwi khe hinwi bazar kisa thangnai ma tari pai hinwi. Nokhe boro thangnasa aswk laita pata gudal bai akon bai? O buini oro lakaini hajak agi, hwnkhe lai tana naima ta. Nwng buini oro hajak rok khai chama sai, onyo samung rok khaimaya da, bebsa rok? Tam dino tam bebsa khainani. Bui hansi khlai tongbaio bebsa, tam bebsa no khaisinani. Khlaina kwrwi, rang puisa bo kwrwi, boroni bebsa khainani rang si ton nango. Rang bo kwrwi hinkhe. Akon bui hai bo hajar hajar rang kwrwi hinkhe rang borok mana ba bebsa khlainani rang se kwrwi. Nangkha ang phano nono rang rok chalokma khom le. Ang no income khaiwi rang khlai siwano, olo bebsa khlaiyan. Kok se khwna gadi. Ang bo yang thanani salchuk tongkha kam khainani, taisa khe malik phaiyano. Eko nini bagwi rang khatijak. Nangya, nangya, nang snahari. Nahana ba hi? Nangya, nang snahari. Nahaya, nahaya, nang snahari, nangya. Hi nahana ba kwpal, nini bagwi miya hajira khai tu ma se, nang no sana bwla ri paini hwnwi. Hi nahadi. Da ko nang lejak tong hwnkhe thansi rang bwle tongkha. Da kon. Abo khwna gade, malaya babu sukra khani ko malai phaidi. Da kon malai len. Uff, lele masa. Mo alok tangkhlai jak ya, kamla maya mo tangkhai, tangkhlai nani wani tongkhang. O kamla rok bo manani kothin, tangkhai mai bonani. Mo wani tongkha, kheto se thangwi ma naigranai. Tam babu, tam babu, lelai tongba hai da, lengkha, lengna bokong no. O kaka, lelai tongmano, nokho bor phaiba. Ang bo kheto naiphaimani, ano ro kam da khaimano. Tini oro paigana ta kaka, khana khlaiyano. O, do kon do, do. Phiya phair tang ni do. Phiya phaina nangan phiya. Phaiyano, phaiyano kaka, tawana de. Phaiyano. Mo al tang khalina khe ekdom kaham suka sal kai. A kamla sabo mani khna pha phaina sero saimali phayang khe le ang bera khata. Sal thanda rogo khai kam khai bar nango. Sal khe kaham tabuk samung tang nang khe papri. Oi yang se. Oi. Watwi phainai tongkha ang rabar bwtwi thungwi gana. O thungwi di. Tang tugui pai doro bang. Ai tuku. O, ko sai. Tamo. Ai makhlu khai. Bazar thang bole mega pani hwno. Norok khai rang puisa rok kwrwi le borok norok siya na. Ma mani kwrwi kha po. Tang bo. Tamo khe nwng abo bwrwi bwsano bwswk khe yakar toni kaino ha? Phulma manwi kwrwi hinwi sawi thango, hwnkhe tamo phaino tongsa. Tero tino dogwi debak wngkha khai, nwng manjani phinai di. Bwsa kok khwnai hwnkhe nini bini khe. Tei kung phari wan kaham khe nwng. A bwsa bo. Sai bujiya hwnkhe. Nwng khe bwsano wngwi tongdi ta, lobwi tongdi ta. A gana tongphuru khai ta sadi do nwng. Ukolok lai thamphuru khai sadi. Ang sana, ang sana. Sadi buini nwng sadi, sadi. Ang khe sai tongya diba? Sao. Mang paijaknani. O, bai boro thang phaikha? Tamo thang phaima se mwnai. Nwng khe bo than naima ma mwnai. O, ba ani khoni kwrwi jang khe khoni paina than naimani. O cherai, ang thokai tongkha ta, bwsano bagwi swngnai. Yakhe bini baba chana hin sao. Ang saimano, nukya da nini tongmungno, ang thokai tongkha ta. Ani ye kubuino, baoni bagwino. Do ako bai olo malai sibon thangkha ang. O cherai rok, boyes khe swkangno thwibainai. Nesa manwi mang use khai tongbaio. O ma kulo bazar thaman tamswk lekha, hainda naikhe call se khaima naikhe nai. Tamswk lekha si do. Tam khai tongkha chiro aswk. Hello. Hello ma, ang lama him tongo. O himda phai to. Gari maya diba? Gari maliya. Himwi phai tongo. O. Doti phapha phai de. Sopai naikha. Nwpha phai khe jol jaga no rabar bwtwi thumna thango. Tonde, tonde, sopai kha. Da kon. Kok bo sai khnaya, ta thani khe thango. Tamo phai na hino. Yang bupha kai bwrwi bwsarokno yak ta saro de hinwi sao. Kok si khwnari maya hwnkhe tam khaina bo phaiya to tini. Ang mai song hina ko. Phaikhe chanai phaiya na. La, la, la. Oi, ma. Oi. Hakya. Nakhe tam sule sai no papa ke hinjaga na del del bazar thango. Mana khaya mana mani ja. Ang kok sakha ma. Tamo? Ang chwla masa chajak tongkha. Pa, pa, aswk khe tam khaija? Kono khaya, buini din hajira khaija o. Nini o dehar bai aro thangwi nang hajira tangwi da chai mano ba nang. Oro hamjagwi phai sapaya no. Phaidi. Ma pasagare. Tamo? Bo belai borok kaham se, kwrwi phano. Nwpha gogo sino ba. Nwng ya chaya se. Hwnkhe bo chamiri to tongno ba chinogo. Abole saimaya saima nainai ta. Hwnkhe sainai de gosi khe toni wan ta nwphan sawa na ang. Phaidi ko. Phiya ba ma kulu nwpha gogo sino sido. Ang khe nini bodola keri si tongkha. Nwpha go sekele kun khaina kwrwi ang. Haiphano ma nwng babuno bujok naina ba, nwng sawi bo kunu bujiya tongo. Biyang biyang kwrwi rokno hamjagwi gwnang khe ba chakhamo ta. Ang sa hwnwi nwpha gogo sino ba, ahai se nwpha peret. Haiphano nwng sai naina ba kaham khe, nwng sawi wngya hwnkhe ang bono khathanai. Nwng dobi dabak tangdi phiya. Nwng khani thangkhe para borok bai chwng tamo hinjaknai se, kaham da hinjakno. Bwsa masano chini se kok khanani maya hwnwi hinjakgani bwla chwng ba. Dobi dabak sai tong bo ano. Buije bani hinto, buije bani sato ang bui bai tongnani, boys tongna bwlasa. Nwng bo aswk buma tede aswk ta sasi de. Mo watwi bo thalang liya. Tamo kamlai nini tabuk mo rubber rani yang kai. Ei ma kung bukha. Tamo? Ani kok kaisa khwnaga de. Tamo kok? Ma kulu se khoroksa chwla no hamjagwi tong phu. Boroni? Sido boroni jagani bungkha yang bo swngjak ya ta. Ge bor malai babo? Sido lama da malai kwrwng. Ano phaisa phaisa ang twi hinai bazar ni phaiwi. Lama no bai hamjago? Ha? Hamjak laima tei abo lama hinwi tong si ta. Wngkha. Tabuk no khwnao ang lama nugwi hamjakma rok. Abono tam khainani. Hwnkhe joto khe bono hamjagwi thangkha? Hamjak phu, hamjagwi no saka bo bo. Nwng swngwi da naikha sa, a chwla tam khai? Buini nogo samung tang cha phu. O, ang ba kisa nukhung chadar bai se ang kok swngnai tongma bwle. O, bahai chana sa. Hamjagwi se phai sapung khe tei tam khaina tong sa. Chamiri phano hai tong tam. Chamiri? Chini bo bwsa khoroksa hwnkhe, chwngno bo sabai tongma bo hamjagwi hokha. Wngkha, chamiri bwle ang aswk. Hwnkhe nogo toni phele ko, nono bo yak sekele mano. Gogo sino ba ayang nogo habri tong ba. Je tongma abono chalai ta ma khe saka chani bo tongna go si swng nai di saka. Abo wng laya khu. Mo maklo no se meri hinma kok ma sagrnai. O maklo! Maklo! Tam babu? Tamo? Tamo nwng boroni chwla no hamjak himle sa? Babu, sana bo lasi tongkha ta. Sana ba kono wngya? O babu, o chini oro kam khainai bo no. O ma, o chwla bai le ang gosi maya. Tei kubuni bai khe gosi khamu. O ma, abo wng maya, wng maya, wng maya. Bini buma bupha bo kwrwi. Bhai bono hamjak kha ba? Nwng nogo tong tongwi aram khe tongmani. O yasik kolok kolok naithok naithok khe nail polish phulwi tongmani. Obo hai nwng ma tongwi na aro thangwi, ha? Nwng ano tongwi se taga aram khe ma tongna bwlap kheye. Kisa nahar naino nangya da, chini nogo tongma hai. Nwng aro tongwi de mano ba, ha? Nwng aro twi bo khongna nangya oro khai. Aro tam tam khaina nang nwng sai de man. Bol thumna nangano, twi khongna nangano, mai songna nangano. Nangnai ta, oro boro. Nok lepana nangano, nwng oro nok lepana da nang, ha? Nwng morok lepana da nangnai lai ko? Joto kisa ang mang se khai tong kha ba. Nini mang se khaina bwle joto. Aro boro. Abse nwng sai sai sino. Kok sai se bo ang bono hamjago hinwi. Ma khaya tongnani. Nwng bwlai de kwlai hai ma tong abono, hamjago magani kok. Nwng tabuk kha siya. Hamjakmani tamo hin nwng sai de man, ha? Hamjakma hai nang nung jede hin to. Nini ama no bo ang hamjagwi tubu. Bujikha? Jete mete hamjagwi tongma bai kaijakma bai wngya. Kaham nai kaijakna nango, hamjakna nango. Do haphano hamjak di. Nwng bo bai le tongwi da mano ba? Ang le soya. Bo bai kainani. Baba bo bo samung rok khlai bwla. Baba hai phano ang bono karwi tong manglak. Oh, hai da. Hingkai ano karwi bo nwng tong nangnai. Ano karwi bo nwng tong di. Ang bo nwng no karwi tongnai ang. Tamo salai tong bupha bwsa. Maklu nogo thangchiri nwng bo. Saya tongo ta. Ang boni bupha haya ni da. Akon masa suchuru si bwla hino. Ah, masa hingke ang twi tongnani. Bini bwkhano ta swbai di nwng bo. Ang gosiya, ang kas kaiya. Hingkai? Tamo hingkai kai, nini hingkai ko ang saimaya. Tong di, nasingmaya. Nwng nang ya khe phikung phatiwano. Kok sakhe kok bujiya. Bwsa masa se bwle. Bwsa masa pun pa, nai nila. Mono ko tongwi wngya, jebo khini khe phano dukan thangwi cha nwng tongma hamo. Nasingmaya, nasilama ang. Tamo se lekha omo borok bo phone bo tujaya phone khainaiya phano. Borok bo sok paikha. Tamo tini bwra kamo thang tongkha, ang bai jasuk le tongkha. Le le jakhe nang le phayang balok khna na. Nang le le jakha sini sai tongkho. Ang tei kisa bagwi nogo se thang paikha mo. Da ko ano nakar sidi. Late wngkha kisa samung tongma gwnwi. Tam kok bo sadi. Nwng samani ang babono sani kha. Babo gosiya. Nono kwrwi wngjago. Nukha de. Ni babo do gosiya wngno. Ano kwrwi hino. Buino ang saya suka babo gosiya. Ang puitu khai miya. Ni babu kun dina ti hiya. Nwng se ano gosiya na. Ni babu la ti hi sai tong ta. Nwng se ano kwrwi manjagwi nwng se ano hamjaya na. Nong bwrwi rong tongmung twi no masa chelai tei masa kaham nukha ka obo thang paio. Ani tabo jaga jomi kwrwi bagwi se nwng a twi na. Abo nini babu kun dina ano chajak ya wngya, nwng se chajak ya bo. Mo twi hinkha ka ang nono bwkha riglak khamu. Bwrwi bo tamo. Hwnkhe na age ano tangwi kharisa. Mo twi khai no hin saima hai kai, nwng hai bwrwi no ang naisik glak khamu. Bwrwi bo. Ani kokno nwng bujina ba, tamo se bwrwi bwrwi ni kok saka sa. Bui wng phano ang ating nai ya. Da koi, tini simi ang nwng bai kwrwi kha. Tong sini ni life ni ni kha. Do please, ati tangdi kokno buji de. Do ati tangdi kokno kisa buji de. Kutai. Nwng hai bwrwino nangya. Nini cha cha bo. Aswk da, ang hamjakma bujiya. Bo danga se kwchangma kwlangnai.